Nkosi yoxolo isikelele maniphinde ndibulise isengumnukwa from Science Ministries. Sisaqhubeka nencwadi yabaseroma uchapter 1. Just to recap, ukuqala phaa kuverse 26 apho kuthiwa ngenxa yoko uThixo wabanikela ekuthabathekeni okulihlazo kuba namankazana abo umsebenzi wasemvelweni awananisela okunxamnye nemvelo, okanye awananisela okunxamnye nemvelo. Besisithi xa sisithi ngenxa yoko kungenxa yokungamkhonzi uThixo engulo Thixo anguye, okanye engumdali lona anguye, kodwa bakhonze ezinye izinto. Then kuphuma ezi results zokuba kube khona abantu ababhinqileyo abathi okona kuhle kufanele ukwenziwa kukuba umuntu obhinqileyo abe nento yokwenza nomuntu obhinqileyo, kuthandanwe umuntu obhinqileyo ethandana nomuntu obhinqileyo, of which iBhayibhile isixelela kakuhle into yoba isukela le nto ekungakhonzini uThixo, ekungamkeleni uThixo engulo Thixo anguye. Sekuphuma ezi lesbians njena. Athi 27, kwaza kwangokunjalo ke namadoda ewushiya umsebenzi wenkazana wasemvelweni avutha ngokukhanukana kwawo, amadoda esenza kumadoda okuziintloni, ezamkelela umbuyekezo wokulahleka kwawo. So umntu othi, so amadoda nange evutha, indoda ivuthela enye indoda, esenza kumanye amadoda okuziintloni, ngoba kuziintloni kona. Angafane mhlawumbi athi umntu okwa-health okanye athini athi hayi ithethelelwe ithini le nto, kuziintloni. Yinto ibimele uba ayenzeki, and iBhayibhile isixelela kakuhle uba isizathu sokwenzeka kwayo akukho hormonal imbalance and nothing and all that, kodwa kukungafuni ukukhonza uThixo enguThixo, kukungamkhonzi uThixo engulo Thixo unguye. Isisiqalekiso le nto sokungakhonzi uThixo enguye. Inyaniso yona kufuneka siyithethile. Ewe, ngabantu kufanele ukuthi sibathande, senze yonke into, sibabone njengabantu, bangacatshukelwa, bangabulawa emphakathini, kodwa kufuneka beyazile inyaniso into yokuba akukho problem itheni kubo, kodwa kukungafuni ukukhonza uThixo. Ukuba ubani angathi athi ndizawukhonza uThixo ngokunyaniseka, ngeke aphinde akubone ukuba igeyi kuseyinto erayithi kuye. Uba ngakamkela uYesu athi uzawukhonza uThixo ngokunyaniseka, ngeke ayibone eli hlazo liyinto erayithi engenziwa ngumntu. Nawe wena uthi uyamkhanselisha, uyamcebisa, uzama ukumthanda, uba uzamthanda ukuthi hayi urayithi, qhubeka nale nto, yi-lifestyle yakho, uyamntlonta futhi ke wabelana naye ngento engekhoyo. Bufanele uba uyamxelela into yokuba eyona nto iza kukukhupha kule nto irongo uyenzayo ucinga uba irayithi kukwamkela uYesu. Ukuyazi uba ayikho rayithi yona le nto, noba uyibeke kanjani ke, mhlawumbi ubuthi mna ndiyibeka dlaka-dlaka, uba uyibeke kanjani, kodwa yonke le nto kufuneka inye ichiza, iyeza layo ayiko kuyithethelela uthi rayithi rongo, kodwa kukuyetsho uba le nto iyawukhululwa nguYesu qha, atsho umntu azazi uba ndiyindoda umolo wam, ndingumfazi umolo wam, into endiyiyo. Then ndimele uba ndibheyiva njengomfazi, ndimele uba ndibheyiva njengendoda, ndilibhinqa, ndiyintombazana, ndiyinkwenkwe, ndiyintoni. Uzazi ube ne-identity yesini sakho. Ulahlekana ne-identity njena kukungakhonzi uThixo njengoThixo. Sukubhleyima enye into, bleyima wena nokungakhonzi uThixo, ungakholelwa uThixo njengoThixo. Nani bazali yekani ubhleyima ezinye izinto, nibhleyime amagqwirha, nibhleyime ntoni, kukungakhonzi uThixo njengoThixo. Ingaba mbi ke kuthi kanti umntwana ede wangamkhonzi uThixo njena, it's because kwawena mzali
awukwazi ukukhonza uThixo wenza umntwana afunde into yoba nantsi indlela ebekumele uba kuhanjwa ngayo. Kuthi kanti nguwe lona sekukhala wena kuqala ongakhange umfundise indlela, seyiphume kule ndawo aphuma kuyo nje kuba nawe khange umhloniphe uThixo. Yazi into ethi ke ngoku isiqalekiso saba kwesekuqala ukuyotsho kwesesine isizukulwana ibe kanti isaqhubeka apha kuwe, kanti kumele uba usivalile isiqalekiso kwinzala yakho. Singake silinge siqhubeke kuyo wena ngokukholwa kwakho kuYesu, kwenzeke uba kutsho kungabikho zi-gays nazi-lesbians eziphuma efemelini yakho. Uyilida yolo khaya, bekumele into yokuba ulikhokele olo khaya, akwaphetha kuphuma abantwana abaza kwenza ezi zinto zilihlazo, kuba ihlazo eli zililo and ayizozothethelelwa. And i-counselling oyidingayo ayiyokuthi hayi wethu ayingowokuqala ukwehlelwa zento, ziyabehlela bonke abantu utsho nawe ube comfortable ngaloo nto leyo. Yazi bisuka phi nale nto uzokwazi ukulwa ingcambu yayo iqalekise. Kwasoxola ikusikelela uzawuthi ke xa usafuna uyithethelela still uthi utsho kuba engekabikho kuye, ingekenzeki kwabakho abantwana, nditsho kanye kanye because sithi esine-responsibility zokufundisa abantwana bethu ukuba bangobani and kufanele uba baphila kanjani. Sinayo loo responsibility. Yes, anditsho into yoba uzawuwina kubo bonke abantwana benze le nto ubafundisa yona, kodwa uyithathile na inxaxheba yakho yokubafundisa abantwana bakho ukoyika uThixo okanye ubafundise izinto ezichasene noThixo na? Sibuze lo mbuzo. Kwasoxola isikelela asizuba disowner sithi ngabantwana beli xesha, ayingobeli xesha, ngabethu. So ukuba ayingobantwana beli xesha kodwa ngabantwana bethu, sinexanduva lokuba sibafundise ukuba bafanele ukuba baphile kanjani na impilo ezukisa uThixo. Umntwana ufunda iBhayibhile yonke imihla, oyaziyo yonke, eyifunda yonke iBhayibhile, esazi uba uThixo ungubani na, akanazibona ugaxeleka entweni ebemele uba akayi kuyo kuba uhlala ecamanga ngemithetho kaThixo ubusuku nemini. Kwasoxola isikelela. So isatsho ke ngoku kwaze kwangokunjalo ke namadoda awushiya umsebenzi wenkazana wasemvelweni avutha ngokukhanukana kwawo, amadoda esenza kumadoda okuziintloni, ezamkelela umbuyekezo wokulahleka kwawo ebemelwe ke nguwo. Uzawuthi uyawude agqithe nini kapha? Mandigqithe ndiye ku-28. Njengokuba ke bekumangele ukuhlala bemazi kakuhle uThixo. uThixo wabanikela engqiqweni engacikidekileyo ukuba benze izinto ezingafanelekileyo. Mamela, iBhayibhile ithi xa ithetha ngathi sikholwayo sinengqiqo kaKristu. Ithi sinengqiqo kaKristu. Ewe, kaloku samkele umoya kaKristu. Uba samkele umoya kaKristu definitely sizaba nengqiqo kaKristu. Sinengqiqo kaKristu. But uba ngabana wena uthi unengqiqo kaKristu uphinde wamkela iingcinga ezingendawo zizovurvaya le ngqiqo kaKristu unayo, ingqiqo kaKristu kaloku yona izawuthi ceba bukucala, and uba ke yayenza loo nto uzawuba sisisulu sazo zonke izihlaselo zikaSathane apha ebomini bakho. Into esenza into yoba sizicinge siyazi into yoba irongo le nto, irayithi le yabo, kurongo ukwenza kanje, kurayithi ukwenza kanje, yile ngqiqo kaKristu qha ngaphakathi emntwini emenza abone into erayithi irayithi. Yintoni edala uba ukuxhathazela esitratweni ukubone kurayithi, koko kuphetshwana nawe uxhathazela uphatha ngathi uzawuwela ebantwini uthenteni, abantwana sebesithi uqhuba amatakane, uyibone yonke loo nto leyo ilona nto ungenza itshamba ngayo? Yintoni ekwenza loo nto leyo? Awunayo ingqiqo kaKristu. Ingqiqo yakho ayicikidekanga, unikezeleke engqiqweni engacikidekanga. Angekhe ndibone kumnandi ilitshambi into yokuba
wonke umuntu walelali undazi ndiyimpampanga njena into engakhe ihambe straight endleleni. Angekhe ndithande loo nto leyo ndithi futhi yona ndlela endifuna ukwaziwa ngayo leyo, ilegacy endifuna uyishiya ebantwaneni bam leyo. Ngekhe uba ingqiqo yam iphilile kakuhle. Yintoni edala uba ndifuna ukwaziwa njengomntu okrwada elalini okanye olisela? Ndithini ngefemeli yam? Ndithini ngabantwana bam amane besithi umane usithi yho ootata kabani, hayi ziyaphela into zabantu, abanye bayikwekwe bathini. Abantwana bayivile bayaziyo kakuhle le nto yoba ngade kukwekwe siyayazi uba kuthethwa ngotata apha. Ndithini ngabo? Yintoni, bubomi obuphi oba bazabuphila ngokungcungcutheka ngenxa yoba mna ndimisbehava elalini kodwa ndinenzala ekufuneka ifunde kum uba kuphilwa kanjani? Ndithini ngaloo nto leyo? Yintoni endenza loo nto leyo? Kukuqaqadeka kwengcinga le yam okanye ukungaqiqi, ukuthini, kukungacikideki kwengqiqo oku equal to ukuqaqadeka kwayo, endingakwaziyo ke ngoku ukubona izinto ezifanelekileyo uba nantsi into ebekufanele uba ndiyayenza, nantsi i-teaching ebemele uba ndiyayishiya elalini, nantsi ebemele uba ndiyayishiya ebantwaneni bam, nantsi into ebemele uba ndenza kwaziwe yona ngam. Mabathini abantu ukuthetha ngawe? Wenza kanjani ukuze bathethe ngawe? Makuqale kube wena wenza kanjani ukuze bathethe ngale ndlela. Now is either uzawushiya ilegacy engeyiyo just because awukwazi ukuphila okumntu, ingqiqo leyo onakeleyo. Awungeke undixelele uba ukhona umntu athi mdala ecinga bhadlileyo kodwa athi ukureyipha umntwana kuyinto elungileyo, usogqiba uphinde undixelele uba hayi unormal ke tata. Definitely uyayibona into yoba ikhona le nto ihamba rongo. Angeke uthi ucinga kakuhle uthathe imali yakho oyirholayo kuloo ndawo usebenza kuyo, noba incinci noba inintsi kangakanani na, uyithathele uba uzawutya ubutywala ngayo kanti kuthiwa unormal kwiingcinga zakho. No, ikhona into ehamba rongo. Ikhona into ehamba rongo. Bumele uba uyayazi into yoba uyi-investela abantwana bakho, awuphileli wena mos ukuba wena mawutshe ngaphakathi utshe zonke izibindi nezihlunu nayo yonke into yiyo itshiswa bubutywala obungakuniki nenye ivitamin. But phinde uthi wena xa uthetha ngawe ucinga normal. No, ikhona le nto ingahambi kakuhle, konakele engcingeni yakho. Yile kufuneka itshintshile. Angeke ubone into yokuba usuke uthatha intonga uvuthulule unkosikazi wakho okanye umfazi wakho, oko yena uyavuka ngentonga ume ngento into yoba kwaoba umkhulu babebethwa abafazi kwakusithini, usogqiba ndixela uba ubhadlile. IBhayibhile isithi le yinyama yakho loyithwixa imihla le, usogqiba uthi loo nto irayithi, konakele ingcinga le yakho, konakele yona. Ayikho le nto ithethwa ngulo uba ngabana wenze into ethile. Ibisithini ke loo nto leyo? Ibisithi wena ke ngoku responda ngale ndlela uresponda ngayo uba wenze into ethile. Zingaphi ezinto ezithile wena uzenzileyo awabethwa? Zingaphi into ezithile ozenzileyo kwe akwabhiheva ngale ndlela ubhiheva ngayo kwabanye abantu? Kutheni bengenzanga kanje? Ubuzawuthanda xa benze le nto uyenza komnye umntu apha kuwe? No, why uyenza? Wonakele apha engcingeni. Uyayithanda loo nto, awuyithandi, konakele and kufuneka kulungisiwe. Umnyeko olungisayo nguKristu. So ukukhonza kwezithixo kusuka ekungakhonzini uThixo ngale ndlela yiyo. Ngoku bakwenza isiko abantu bathi lisiko lethu, thina singomantontoni, singamantontoni senza kanje, isiko lethu singamaXhosa senza kanje. Yintoni isiko? Kuba iBhayibhile iyasixelela uba sewukhonza ibhokhwe njena, ukhonza izidalwa, ukhonza izinto ezidalwe nguThixo, ungakhonzi umdali njena. It's because ufeyile ekukhonzini umdali. Uba ubukhonza umdali ubungazuzikhonza ezi zinto. Uzikhonziswa kuba ufeyile ekukhonzini umdali. Now wenza izinto ezi-untoward, ezingamkelekanga. Kasoxola isikelelo.
uthi verse 29 bezele yiyo yonke intswela bulungisa. Bezele yintoni? Yintswela bulungisa aba bantu bangafuni okanye aba baqale bathintela inyaniso ngenxa yentswela bulungisa. Bezele yiyo yonke intswela bulungisa okungendawo. Nazi into abazele zizo, yintswela bulungisa. Akuphumi malungisa nangona njena besithi bayakhonza, awuboni lungisa apha kubo. Okungendawo, okusuka ukubone kokungendawo. Okungendawo bekungamelanga uba kukulo uthi yena undawo ukuKristu, kodwa naku kuphuma okungendawo apha kuye. Ukubawa, bazele kukubawa. Bazele kokungendawo, ukubawa, ulunya. Ukubawa, ukubawela izinto engayizo zakho, ukuba yonke into entle ingaske ibe lapha kuwe, yonke loo nto leyo into oyibona emntwini awukhuyincoma uqonda uba yho ndiyayivuyela laa nto, ndiyayithakazelela shem, ubani ndiyayibulela le nto befumene into enjena. Ulunya, awukwazi nokwamkela abantu. Ulunya, abantu banqwenelele okubi ngoba unolunya. Bezele ngumona, awuyithandi into entle ekomnye umntu, unomona. Mamela ke, uyazi xa unomona ungayithandi into entle esemntwini soze ube nayo into entle. Noba ube nayo na izawukhawuleza ikushiye just because awuyithandi komnye umntu, uyifuna apha kuwe. Awuzuba nayo. Noba ungathi uya kunceda umona wakho ukwenza into yoba wena ukwazi uziqokelela izinto zibe kuwe, awusoze ube nayo into encomekayo entle. Nothe wanayo izawuvithika just because uthi uzinto uyigcine uyithande nakomnye umntu. So bezele ngumona, kukubulala. Zizinto ezizele abantu abangafuni ukukhonza uThixo ezi. Ziinkani. Aba babulalayo bangambulala umntu ngamazwi, bangambulala ngezikrele, ngamakrele nangantoni, but bazele kukubulala. Ziinkani. Mamelani bazalwane, akho nto imbi njengokudila nabantu abathi bayamazi uThixo okanye bayakhonza kodwa beneenkani. Imbi kakhulu. Umntu onenkani umbona kanje, uyaliva ilizwi lithethwa athi leya into ayithethi kum, ngoba uthi phaa kuye ngaphakathi soze ndiyenze leya. Khona into enintsi ecuntsulekileyo uThixo awumazi ngendlela ubumele ubumazi ngayo. Uneenkani. Uthi noba ubusithi hayi mna ndiyiva kakuhle le nto ngale ndlela, umntu athathe iBhayibhile ahlale nawe phantsi akucacisele uba le nto ihamba phi, ushiyeke usithi uzawuqhubeka uyenza ngale ndlela ubuyenza ngayo. Yintoni ke sakwenza uba uzibize ngoba uyakhonza? Ngoba kaloku ithi ngaba bafeyile ukumkhonza uThixo enguThixo, aba bazele ziinkani. Yinkohliso. Usisisulu senkohliso, nayiphi na intlobo yenkohliso ukuba ngabana uThixo amkhonzi ngendlela ubumele umkhonze ngayo. Ewe kaloku uThixo ususe umoya wakhe, ususe amandla akhe okukubamba ungakhohliseki. Ngoku yonke into uyibona ilungile, ukuze ude ube yile nto uyiyo njena uqale zonke izinto wazibona zilungile nezirongo. Leyo nto ke ngoku yakuthatha yazokubeka kule ndawo ukuyo. Uyakhohliseka ngoku, nabani othi gqina ntoni na athi rayithi uyamkela ngoba irayithi, konakele, uyakhohliseka lula. Ingxaki yintoni? Awukhange uthobele ukholo, umkhonza uThixo enguThixo. Naw kulula into bukhohliseke. Bezele bubumenemene. Bazawuzala bubumenemene. Akho menemene libi njengemenemene lithi liyakhonza. Into ongasoze ufumane nyani kuyo, into oyawuthi xa ubuza into nje straight atshone ngapha vele ngapha, azamele into yoba ungamva noba uthini na, kuba into angakwazi ukuyithetha yeyoba
xa ndinothetha into zenyani le nto ihamba kanje nakanje nakanje nakanje, ukuba ndiyenze rongo ndiyaxolisa, end of the story. Umxolele. Ndaweni benze loo nto leyo ufuna apha kule sentence ayithethayo ungamazi nobuya emva nobuya ecaleni nobuya phi na, akakuxeleli into edirect engqalileyo. Phofu osewesi azibize ke ngoba naye uyakhonza. Mhlawumbi angathi abhreke nangaloo nto leyo into yoba ndiye ndangamnika into engqalileyo, ndifuna azikhelele kwezakhe uba ndithini na. Igama laloo nto bubumene. Masiqhubeke si-explaina aba bantu uba banjani na, kuphuma into enjani na emntwini ongakhange amnqule uThixo njengoThixo. Uverse 30 uthi abasebezi, zii-backbiters ezo, abasebezi, that is abahleki. Yazi kukhe kuhletywe kuhlebe nabantu abakholwayo, kuhletywane kube impixi ebandleni. Kwenzeke ntoni kuloo bandla? Abantu abathathanga ithuba ebemele balithathile bakhonza uThixo, badiskasa ngelizwi likaThixo. Ngoku into eseleyo kukuba omnye ancokole ngomnye, kwenziwe kuhletywe qha. Benziwe yintoni ubuhlebi? Benziwe kukuba awukhonzanga uThixo njengoThixo. Ngoku khona iintlebi ngoku, abahleki. Abanye abathiyekileyo kuThixo. In fact kuphuma izinto zonke ezi zinto, kuphuma abantu awuve imbi ke lena indawo. Uba kodwa kuthiwe ungocekisekileyo kuThixo, ungothiyekileyo kuThixo, ngoba uThixo uyithile into engayiyo ngale nto ebedale yona. Iyafana nawe uthi wamkela usindiso, uyalazi usindiso luklini kanjani na? Uzogqiba ulingcolise ngokwenza kwakho. Wakhe into ethiyekileyo kuThixo, isikizi. Ayonto imnandi ke leyo, kuba kuthiwe ngenxa yokwenza kwakho, ngenxa ungamkhonzi uThixo ngale ndlela, kuphume kuwe into ethiyekileyo kuThixo. Into etheni? Ethiyekileyo kuThixo. Yintoni actually le nto ethiyekileyo kuThixo? Yinto nayo ethiye uThixo. Sewuthiyekile njena, unguwe othiye uThixo. UThixo uluthando, but ke ngoku wena ngokwenza kwakho uphethe uyi-God hater. That is, ukuba kaloku ithi iBhayibhile ukuba uyamthanda uThixo ubonakala ngokugcina imithetho yakhe, then ukuvukelana nemithetho yakhe kuthetha uba nguwe lo uthiye uThixo. Yeke uba iBhayibhile esiXhosa sithi abathiyekileyo kuThixo. Actually le nto icekisekileyo yakhiwe nguwe apha kuwe. uThixo ushiyeka yena eluthando, but wena ngokwenza kwakho uzenze wayinto ethiyekileyo. Uzikhuphile kwabathandwa nguThixo nakabathanda uThixo, ngokuba wena ube ngothiye uThixo kodwa usithi ukuye, ngokungenzi le nto athe yenza yona elizweni lakhe. Iphinda le nto ikhuphe abasileyo. Ufumane umntu osileyo kuthiwa use, kanganto uba ubukholo luyilaa nto ipha kuye andifuni noyibona. Use kakhulu laa mntu lo, esithi uyakholwe njeya, isigezo sona sinintsi. Phofu uthini ubani? Uthi uyakholwa. Abanekratshi, khona abantu abanekratshi bangangenekiyo kodwa bayakholwa. I understand abanye abantu badaliwe, mhlawumbi uzithulela umntu kuthiwa akangeneki. Bakhona abanekratshi, aba-proud, abanekratshi. Yonke into iyenziwa ngokuzingca kuye, akho nto ilula. Abaqhankqalazi ngaba bangavumelaniyo ke aba.
ngabaqhankqalazi. Uyambona umuntu oqhankqalazayo okanye uzibone right yena kule ndawo akuyo, ibooster, umuntu othi yena urayight kwindawo akuyo uyaqhankqalaza ekwenzeni kwakhe. So xa kusithiwa le nto imele ukwenziwa kanje uyayiqhankqalazela, no, ndiyazi nisenziwa kanje. Abacebi bezinto ezimbi, imagine iBhayibhile ithi ebimele uba sicinga ngezinto ezirayithi, izinto ezilungileyo, izinto ezamkelekileyo, izinto ezihloniphekileyo, kodwa aba ngabacebi bezinto ezimbi. Uyakwazi umva nje lo muntu ethetha uvuba yho, okanye nguye owenze into yoba makuyoplenwa into embi eyenziweyo, nangona esithi njena uyakhonza. Khangamamkele, khangamkhonza uThixo ngendlela emele umkhonze ngayo, and definitely uye kuweni lo mntu. Abangevayo okanye abangabevayo abazali. Ungandixeleli ke wena mntwana into yoba uyakwazi ukuthi usindisiwe emveni kwangoko awukwazi ukuthobela abazali bakho. Akho kusindiswa kuloo nto leyo uyithethayo. Ewe uzawutsho ke, but iBhayibhile ithi ukuba umkhonzanga uThixo ngendlela ubumele bumkhonze ngayo, then kuzawuphuma into engevi umzali apha kuwe. Ndikuxelela ungathi ngumzali wakho owenze waba into yiyo. Umzali wakho bekubonile umthobela kwizinto umele umthobele kuzo. Xa usithi ndiyaxolisa mama, lena andizikwazi uyenza, okanye ndiyaxolisa tata, lena andizikwazi uyenza ngoba ngokwethu elusindisweni asenzi kanje nakanje, ndikuxelela ukukuxelela, and ndinemizekelo emininzi yabantu abangqinileyo batsho uyathotyelwa, iyamkeleka isicelo sakho kubazali bakho. Akho sizathu soba uqhankqalaze kubazali bakho ngenxa yoba usithi bakwenzisa izinto umele uba uzenzi. Uthi uvesi 31, abangenakuqonda, i-understanding ikushiyile, abaphuli beminqophiso, akho nto ukwazi umelana nayo uthi noba uthe iza kwenzeka into ayenzeki ngale ndlela ubuthe uyenza ngayo. Xa usawuna ukuqonda, ingqondo le yakho ayisebenzi. Umphuli womnqophiso, abangenabubele, zaleke into engenabubele ngoku. Nangona nje nibumele uba uwenzele ububele nguThixo, kodwa apha kuwe ngenxa ungamkhonzi uThixo obubele, engulo Thixo obubele, kuzaleka into engenabubele. Abangenatarhu, awunayo nenceba, umuntu kumoshile, wena kufuneka afilishe into obukumoshe wena, kodwa wena uyakufuna uxolelwa. Abangenanceba, asoze kumenzela umuntu into entle ngenxa yoba ingayingowakokwenu, ngenxa bengadizerve, funeka abe uyayidizerva umntwana wakho ngowakokwenu, utheni. Asoze ke wenza inceba komnye umntu just umbone uba uyayidinga, umenzele inceba, akathi enkosi. In fact naye akathi ndinjena njena ndingubani, ngoba bekumele uba kuphuma into ezinjalo kuthi sikhonze. Bona bathi besazi, uthi uvesi 32, bona bathi besazi kakuhle isimiselo sikaThixo sokuba abo bazenzayo izinto ezinjalo bafanelwe kukufa. Imbi ke le nto yoba kude kuthiwe umntu ufanelwe kukufa ngenxa yoba impilo yakhe inxaxhile kwimpilo ebimele uba yeyomntu osindisiweyo. Bafanelwe kukufa, bathi besazi uba umntu owenze ezi zinto esithi uyakholwa, in fact umntu owenze ezi zinto umvuzo wakhe kukufa. Banganeli kukuzenza, abazenzanga bodwa, basuka bathakazelele nabo bazenzayo. Uyenza umntu into embi asogqiba athakazelele okanye avuyele okanye ancome nabanye abantu abayenzayo. Normally umntu owenze into embi umqapheleni bazalwane. Umntu owenze into ebemele uba akayenzi ubuza nabanye uba kutheni bengayenzi nje bona, ngoba akho nto irongo kule nto. Ivangeli elibi lisasazwa ngabantu abaye bamkela ivangeli elibi okanye abazakhileyo baphuma ivangeli elibi phaa kubo, then bathi oku kurongo kulungile. Ithi iBhayibhile yehake kubantu abanjalo. Niyaziva na ezi zinto? Niyaziqiqa? Uba noyolo umntu xa ethe le nto ayiqiqayo ayenze. So zizakhe ngokwenza ngale ndlela uThixo athi yenza ngayo. Ukuba uThixo ukamazi, yamkela uYesu, uphile usindiso olululo olu lubhalwe elizwini likaThixo. Nkosi kusikelele.